Lian anih tơjĕ, gơmơi kiăng pơdah đĭ tơlơi ruă ruê, rĭm jĭt mông hăng tơlơi pơhing. Brơi kơ ană ƀôn sang ta ƀuh klă, lĕ thâo pơñen, tơlơi kơnuih, tơlơi hơdip kơnuk kơna kơ Đảng Cộng sản Việt Nam. Yua anŭn tơlơi anai gơmơi kiăng răk đĭ kơ lŏn čar arăng hmâo ƀuah tơ ñu, laih dơ̆ng kơ bruă kơ ñu ƀu hmâo ngă ôh, rĭm thŭn, rĭm blan, laih tŭ juă, pơdjai, laih pĭ pet kơ ană ƀôn sang Jrai pê, mơ̆ng rơñal Đêga ta ƀơi anih lŏn tơpơ̆ng adih. Yua anŭn tơlơi hrơi anai mĕt wa, kâo kiăng răk đĭ hăng tơlơi Yuan ruă ruê. Kơ abih bang tơl pôl mơnuih, brơi ta ih ƀuh thâo. Anŭn yơh, ană yơh Jrai pê ta anai, ta lĕ ƀiă mơnuih đôč tui duah dlăng. Yua kơ tơ gơmơi lĕ ƀiă mơnuih tui duah dlăng lĕ. Đa ƀu hmâo lŏ mông lăng anai, đa ƀu hmâo đa, đa lĕ phŭm ta anai, lăng ƀu đa hŏ đa, thŭn tha lĕ. Kơnơ̆ng phung hiăp đôč đa. Yua anŭn ta lĕ lu lu mơta tơlơi hơdip lŏn ala anŭn ta kơƀah. Yua kơ Ơi Adai ñu brơi đa, đa thâo hiăp, đa thâo hmư̆, đa thâo ruă ruê. Anŭn yơh. Lĕ đa thâo đuaĭ hyu, abih bang tơm sĕ sel đôč. Yua anŭn tơlơi anai gơmơi kiăng brơi ta ih ƀuh klă, mơi răk kơ tơlơi Yuan pơtlaih čun kơ tơlơi Jrai. Kơ ană ƀôn sang ta ƀuh klă lĕ thâo pơñen. Kơ abih bang bruă kơ hơdră Yuan mplư kơ ană ƀôn sang ta. Anŭn anai đưm đă ră hlâo adih mĕt wa, ayŏng adơi. Ră anai kơ rơkai ƀơh. Ta lĕ ƀuh Yuan, ƀing Yuan Nam ñu hiam ñu. Ƀing Đảng Cộng hòa ñu hiam yơh. Ñu ƀu hmâo ngă sat, ƀu hmâo mă lŏn ala, ƀu hmâo čăm ping, hmâo mă krư̆ ta ôh. Anŭn ta lĕ. Samơ̆ ta lăng kơ lĕ mĕt wa, tŏ bơrnŭk đưm adih, truh kơ ta anai. Ơi yă ta đưm adih ñu pơkơdơ̆ng hăng Yuan Bắc hă, ƀôdah ñu pơkơdơ̆ng hăng Yuan Nam. Ih brơi, ta brơi, ih thâo abih bang mơi brơi dah ih ƀuh klă, ih thâo pơñen. Hlơi trŭn ană ƀôn sang ta. Trŭn kơ mă lŏn ala čăm ping, mă plơi pla ta hlâo. Hlơi trŭn pia nao, Yuan trŭn hlâo. Yua anŭn mĕt wa. Jing ta ƀuh klă ƀing Yuan Nam, ñu trŭn hlâo anai yơh. Ñu trŭn hlâo. Bơ kiăng ñu trŭn hlâo yơh. Ñu brơi kơ ană čô čô čĕ ñu, hrĕ hrui ñu dŏ pơ ta. Anŭn kah kring mơi tơ anŭn hmâo ta lĕ anŭn Yuan, mơi yua anŭn Yuan 54. Yuan 54 lĕ ñu kơnơ̆ng ñu sĭ hra đôč. Sĭ hra, sĭ kăn ƀăt, đa gah Jrai lĕ kăn sĭn. Gah Đê lĕ kăn ƀăt, đa lĕ kăn krô ñu lĕ đa. Đa Yuan ñu yua kơ trích đơ ni đơ ni anŭn. Ñu sĭ. Truh ƀing miền Bắc anŭn nao, ƀing Yuan Bắc anŭn mĭn nao. Trŭn ƀrư̆ Yuan Bắc ñu hmâo sĭ kăn sĭn, ôh, hmâo kăn sĭ hra lăm tơ ñu. Ñu sĭ kem. Gah Đê lĕ sĭ yua klŏ, klŏ ăt lĕ. Yua tơ anŭn anai ñu trŭn pơ ta adih, laih dơ̆ng ñu mplư lu bruă. Ơi yă mĕt wa khŏm dŏ ta đưm, ƀu djơ̆ djai yua kơ miền Bắc ôh, djai yua kơ miền Nam, Yuan Nam. Laih dơ̆ng hơnai dơ̆ng, hơnai ñu mplư kơ ană ƀôn sang ta hơnai ih thâo. Hơnai arăng tơ ƀuah kơ ñu hiam, tơ ƀuah. Anŭn kâo răk brơi ih ƀiă ayŏng adơi, mĕt wa. Ñu hmâo ñu lĕ ră anai, 97 tơpul kơnung djuai mơnuih ƀơi ră anai. Laih dơ̆ng mă mơ̆ng thŭn 1970, 75. Mơta truh pơ anai. Arăng dŏ dlăng kơ tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang ta. Yua anŭn ñu lĕ chính phủ Việt Nam trong báo cáo thường niên tại Hoa Kỳ. Trong đó ñu lĕ quyền của Việt Nam, tự do thông tin, tự do báo chí rất bình đẳng, ih ƀuh yơh. Samơ̆ ră anai arăng sắp xếp kơ lĕ ñu dơ̆ng EU lĕ kơ ñu dơ̆ng Việt Nam. Ñu lĕ rĭm blan soh kơ tơlơi phiăn. Ih ƀuh, chưa khách quan và tự do ngôn luận, tự do báo chí và tự do thông tin ở Việt Nam được liên hệ rõ qua sự quán phát triển đa dạng loại phân biệt kỷ luật, tự do thông tin, tự do báo chí, ñu phân biệt mơ̆. Yua anŭn ta thâo pih păng kơ bruă kơ ñu ngă anŭn hiư̆m pă lĕ. Truh ră anai dơ̆ng, ñu nao dơ̆ng. Mă mơ̆ng lơ 13, mă mơ̆ng lơ 11 truh lơ 12, 13 ñu dŏ pơ Mi dih. Tơpul grup ñu iâu phái đoàn Đào Minh Chính. Lu khăp ñu păn dơ̆ng. Lĕ dơ̆ng kơ brơi tơ ih ƀuh thâo pơñen kơ tơlơi anai. Lĕ dơ̆ng ñu lĕ EU, chính phủ Việt Nam tuy thế nhưng Việt Nam vẫn khách quan trong Hội đồng Nhân quyền. Anŭn ta lĕ ñu thâo mơ̆n tơlơi soh kơ ñu mơ̆ng ngă ôh, samơ̆ ñu ăt msĕ hăng Yuan pia ñu lĕ lăm ngơ đôč yơh, msĕ ôh hmâo tơlơi soh, hmâo kơt ôh. Samơ̆ ñu ƀu thâo ôh hră tơm gưl tơm blan rap ĭt kơ ñu rĭm rơmô. Ƀing ană ƀôn sang ñu mĭt kơ ñu soh tơlơi phiăn. Anŭn tơlơi anai mơi kiăng ruai đĭ hăng tơlơi anih pô mă bruă. Nghệ sĩ Đức Thắng hmâo pơdah đĭ hăng tơlơi kơ bruă tơpul kơ ñu ngă. Phái đoàn ñu iâu anŭn Đào Minh Chính nao anai. Nhân dịp EU mời đến tại Washington gặp gỡ. Anŭn yơh ƀing tơpul kơnuk kơna djă bruă trŭn iâu nao kiăng bưp hăng tơlơi mă bruă. Lĕ tơ ƀing anai lĕ ñu nao truh tơpul kơ bruă ASEAN. ASEAN anai lĕ ƀu djơ̆ ñu nao tơlơi kiăng pơtŭng kơ bruă sa ASEAN ôh. Lu bruă pơkŏn dơ̆ng. Hăng tơlơi črông sai. Mơ̆ng anŭn lĕ mơnuih tơpul Yuan ñu lu mă. Čar Đức dŏ mơ̆n. Prăng dŏ mơ̆n. Yuan dŏ mơ̆n. Pih păng tơm ƀing tơpul Yuan ñu dŏ tơlơi anŭn. Čar tač rơngiao. Ƀu hmâo ủng hộ kơ đảng cộng sản anai. Ta phản đối soh. Đặc biệt kơ hơčâo ñu, đảng cộng sản, yua dua ñu Trung Quốc. Brơi ih ƀuh klă mĭt wa. Lĕ dơ̆ng ñu lĕ dơ̆ng. Mă mơ̆ng thŭn 2000 truh thŭn 2022 anai, Việt Nam tiếp tục mở rộng khuôn khổ pháp lý trong lĩnh vực qua những người quốc gia đa dạng thế giới. Việt Nam không tuân thủ cái luật quốc tế trong nước, ngoài nước, ih ƀuh yơh. Yua tơ anŭn lĕ arăng chỉ trích kơ ñu từng chi tiết, hăng tơlơi rĭm mơnit mông, hăng lĕ dơ̆ng kiăng tui ƀuh, kiăng ñu thâo pơhrăm tui, đĭ kiăng. Samơ̆ tơlơi anai ñu ngă hăng sĕ Yuan pian lăm ngơ đĭ mĭt wa, ta ƀuh. Lĕ dơ̆ng ñu lĕ anai. Mă mơ̆ng thŭn 2022 anai, lĕ dơ̆ng hăng tơpul pô sĭ mlĕ, hăng tơpul djăp thế giới. Mơ̆ng anai arăng brơi ñu trŭn đuaĭ hĭ mơ̆ng anih tơpul Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc, ASEAN.